2000 lah. Sini kali mulai nah. Ini 2 minggu lebih berarti udah. Dulu cuma satu ruas, sekarang udah 2 ruas tuh. Makanya Lebar jalannya. Dulu di sini kan sempit banget. Nah, ini jalur utama. Sekarang udah di kok nggak ada gatheringnya Beb ya? hah? Nggak ada gatheringnya. Salah usul mending kan? Hah? Gitu. Orang usul mending gatheringan tuh ya. Hah? Kalau Salah usul. Gathering. Ya nggak ada gatheringan. kita aja yang belum gathering, kitanya udah pada gathering. Dan kita kan yang galian udah pada gathering dulu ya. Ibu, yang galian kan udah gathering dulu sama MDF tuh. Di mana Ibu? Oh, yang di Cirebon itu. Iya, Cirebon Aston ya Pak ya. Iya, Aston tuh. Kita kan belum orang sip. Astagfirullah. Astagfirullah. Ini mobil nih. Astagfirullah, ini mobil keren banget juga ya. Sub terminal agribisnis Larangan, Kecamatan Larangan ini sobat. Kecamatan Larangan. Wih, bisa keren banget ya, bisa kendel banget ya. Ya, wah, pepet kabel nang bis kayak iya wah. Keren banget bisa juga. Kita terakhir ya Beb ya. Iya, kita tadi baik lah. Kita kan bukan pembalap, kita Kayaknya masih ada bisa kali gitu. Ternyata enggak. kita kan bukan pembalap, Bu. Ini masjid Larangan ya, Bu? Iya, itu desa Larangan tuh, desa Larangan. Kita kan pernah ke masjid Larangan ini kan. Kayak paling kanan kayak kerupuknya di kanan kayak kanan kayak kerupuknya kayak kanan ya Bu. Larangan ke situ udah gitu ya. Ini udah dicor yang ini. Ini rasa-rasa udah dicor semua dulu. Nah, gigi kayak mobil gigi berarti macet Bu, gantian gitu ya. Nah, mobil gue berarti gantian macet Bu. Sampah ya. Ngurut gue mobilnya dulu. Sungai-sungai ada banget sampahnya. Yuk, butuh dibersihin gue, beri cara bersihin gue lah. Warganya ya, priwe ya, hangat ya, pada bersihin ya. Ayo warga, pada bersihin kali. Mau kali ya, pada ya, mau lah. Satu gasnya kan dari pemerintah ya, loh, tenang sih. Ayolah, mau. Hah? Dicuci dulu. Apanya? Bawang. Cucinya di kali itu. Iya. 1
panjang ini bro. Kalau ada mobil itu nggak bisa lewat ya. Kalau kita parkir di sini nih, kayak gini, ya ada mobil dari situ nggak bisa lewat ya. Ada motor di situ nggak bisa lewat ya. Ada. Sini nggak ada seafood apa sate ini bakar apa? Oh sate. Sate ayam, sate kambing. Ini pakai. Oke sobat Buddha, sepertinya ini macet sobat. Kita nyetel lagu-lagu aja sobat ya. Sepertinya macet ini sobat. Ini kolaborasi sobat. Ini sepertinya macet sobat ya. Kita nyetel lagu-lagu ya sobat ya. Ngopi kita. Ngomong nggak, Bib? Samudra menggapai asa dan cita-cita Dalam kita gede-gede tuh ya, dengan Bib? menjunjung akhlak ini. Nah, kita mau gede ya? Cek. Bisa. Bisa untuk menang. Kita ngelap dulu sobat ya, ngelap dulu ya. Dingin? Belakangnya macet nggak ya? Nggak pas angin ya kamu ini? Tanganmu dingin? Menguatkan hati. Iya? Demi keringat yang kita torehkan menjadi bagian. Kenapa? Meriang? Apa kamu yang loh? Kenapa sih? Pakai minyak ya? AC-nya matiin dulu tak? Tuh. Ini maju gue. Ini maju gue kok. Kissing you terbarukan. Kayaknya ininya nggak nutupin loh, Beb tuh. Ya. Anginnya kepepet. Kayak gini nggak ya? Bu, receh bu. Bu. Menguatkan hati demi keringat yang kita torehkan. Oh, Semalam kamu tuh sampai jam berapa sih? Jumat Lah, berjuang. tidurnya tuh semalam mau jangan malam-malam sih. Kamu coba deh tidurnya jam berapa? Itu jam 11. Kau capai. Iya bu. Sabaran temen jalan pada wong ya ki wis iki. Ya wong pada sabaran temen lu. Mulai jalan sabaran sarba ya. Chasing you. Energi terbarukan. Dia wis diaspal lagi bu, baru ya ki. Young Spirit Collaboration. Young Spirit Collaboration. Young Spirit Collaboration. Oh, ada itu sih. Hah? Enggak ya? Ini yang ikut apa tuh? Coba.
gimana? Jalan mana yang ngarep kayak? Oh, belok kasih gak waktu sih Yuli ya kali ya. Wah, duit banget nih. Itu pakai AC apa belakangnya mati rasanya sih? Dia tidur ya? Jadi bagian suatu perjuangan. Sama anaknya masa? Makan nasi? Akan kita capai. Tangannya kayak gini. Kayak gini nih. Kayak gini nih, kayak gini nih. Didudukin. Iya, didudukin. Beribu tantangan yang tak Terus kita sampai malam-malam, Mbak. hadapi, merempah raga menguatkan Tidurnya sampai hati. malam. Pada main apa sih, Beb? Hah? Kalau malam mainan HP tuh. Lagi bareng apa gimana sih? Nggak bagus tuh. Pola hidup seperti itu. Obi juga ya kan? Iya betul. Obi juga ada yang tidurnya malam. Dia Iya tidur tuh, nggak malam, bagus, pada Pak. malam-malam. Polanya Makanya nggak pada bagus. mager, iya. Polanya gitu, jam 5 pagi di jam 5:15 dibangunnya pada males. Iya betul. Gue Iya pada sih Pak tuh jangan heran banget aku perempuan kok gitu ya Jan. Balah, Pip lah, saya berubah lah, Pip udah lah. diubah jam 10 udah tidur. Oh, itu handphonean gua sampai malam. Jadi kenapa sih jam 9 nanti jam Berapa sih, Bu? kelas Lama sih. Enak lama nu kok, Pip. oh, gitu kan nggak Energizing. kalau di Islam udah tidurnya klasik loh. Coba. Dalam Islam itu abis maghrib tuh udah termasuk malam. Kita Tidurnya kasih. terbarukan. Habis Isya malam. Iya, maksudnya maghrib tuh udah termasuk Kissing malam. you, your spirit Paling nggak liberation. kan setengah 10, paling lambat tuh jam 10 lah. Coba nanti malam jam 10 udah harus tidur. Udah beneran sih diajak main siapapun lah, diajak main sampai jam 11 setengah 12. Bocah sih mas kayak gitu. Cak SMP. Wah ini dia, ada ikan apa sobat? Ya, amal soleh sobat. Ada orang hajatan tuh. Itu mana? Itu kanan kiri yang tenda hijau itu tuh. Ada ikan apa sobat ya? Amal soleh sobat.